Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam ka dibaco, puji syukur kepada Allah, salawat bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bonda urang ambo bondakan, bonda urang Koto Tuo, nak tojun aia ka bawah. Koba urang ambo kobakan, duto urang ambo nak soto, badoso ambo tak omuah. Adopun pambahasan ambo kini, basamo jo channel Baliak Inyiak Sarugo. Kini kito main tunggal, solo sabaru, karano ado beberapa kesibukan dari tim Inyiak Sarugo. Jadi, pambahasan kito kini tu adolah berkaitan manyambuang video-video selanjutnyo, berbagi tentang asal usul nagari. Kalau di Payakumbuah kami manyebutnyo asa usua nagori, ya. Jadi, nagori tu, sebelum ado kato nagori tu, ado asal usulnyo. Nah, apo asal usul nagori tu? Itulah yang kito jabarkan kini. Yang pertamo, sebelum jadi nagori tu, di istilahnyo urang mangecekkan di dalam buku nan lah ado, teori nan lah disampaikan dek urang-urang tuo saisuak. Yang pertamo, sebelum jadi nagori tu ado namonyo Taratak. Taratak tu asal katonyo dari kato tata. Nah, kalau bahasa Indonesia, tata tu menyusun. Sehinggo kalau urang sisuak inyo bajalan atau malaco atau manaruko tanah, sebelum tanah tu dibukak, korojo atau pekerjaan yang pertamo kali dilakukan, itulah yang namonyo manata. Nah, malaco. Perumahan biasonyo dilaco dek urang dulu, ditaruko, dibersihan dulu. Berarti itulah korojo yang pertamo kito lakukan seandainyo kito basuo jo tompek yang baru. Nah, itulah dulu niniak moyang sisuak dek inyo nomaden, bapindah-pindah, samo jo urang Badui di Arab. Waktu itu inyo bapindah-pindah, sehinggo ado tompek yang baru, ditarukolah tompek itu. Bakombang, bakombang, ado tobeknyo sinan beko, ado sawahnyo sinan, ado ladangnyo sinan, ado poraknyo sinan, mako bakombangnyo. Mako yang pertamo itulah taratak, ditata dulu, disusun. Dalam pituah urang tuo manyampaikan, pusako tanah nan balupak, asa nan dari luak tuo. Mulonyo tanah ka dibukak, dimulai jo tatak jo taruko. Nah, itu pituah nan mangatokan. Kemudian selanjutnya lah ado taratak tu bakombangnyo, batambah banyak. Nah, mako yang keduo adolah dusun. Kalau dusun tu katonyo asalnyo dari susun. Jadi, setelah bakombang di taratak, lah banyak, lah ado basawah, lah baladang, lah ado batobek, lah ado porak masing-masing. Sehinggo kalau istilahnyo urang hukum, kalau lah basuo manusia satu dengan manusia lain, mako paralu ado aturan. Nah, mako di saat itulah dimasukkan aturan nan diadatkan, nah, dari Datuak Parapatiah nan Sabatang, kemudian dari Datuak Katumanggungan. Dek lah banyak urang cako, lah tentu paralu disusun mereka, ditata. Nah, aturan itulah yang dinamokan adat nan diadatkan dari Datuak Parapatiah nan Sabatang. Kemudian, filosofinyo tentang dusun tu. Filosofinyo babunyi, kapalo tobek jalan manurun nampak dari dalam porak. Mulonyo tompek ka disusun, dimulai sapakat urang taratak. Nah, itulah filosofinyo kalau dusun cako. Dimulai dengan taratak jo dusun. Lah sapakat urang taratak, baru ado dusun. Kemudian selanjutnyo, sudah ado dusun, kemudian disambung dengan namonyo koto. Koto tu asal katonyo dari sakato, satu kata, sehati. Sehinggo apabilo urang yang dusun taratak lah sehati, lah ciek kato, mako barulah inyo bisa ado perluasan, lah tambah lueh juo. Biasonyo kalau di wilayah darek, kalau lah sakato tu urang, biasonyo ado kampuangnyo namonyo Kampuang Jambak, ado kampuangnyo Sikumbang, ado kampuangnyo Caniago. Situ deretan atau pakumpulan urang Caniago sasinan. Siko urang Jambak sasiko, siko Malayu, siko Pitopang. Apolah dek inyo lah sakato tu diciek topeknyo. Kalau di rantau atau di wilayah darek juo disampaikan sesuku. Berarti urang ko sesuku tingga di sinan. Di daerah ko nyo sukunyo Melayu. Di siko gangnyo jambak, berarti urang jambak tingga di gang tu atau di komplek itu. Sahinggolah ciek kato tu urang mako lah bakumpua, lah batambah banyak. Dari tarataknyo mulainyo saketek, marubah rupo, kemudian lah disusun, kemudiannyo lah sakato urang itu. Lah banyak perkumpulannya, lah ciek kato yang dapek. Kato surang dibulati, kato basamo lah nyo paiyokan. Lomak siriah tu lega carano, lomak kato tu dilega bunyi. Nah, kemudian, pituahnyo nan mangatokan tentang sakato tu, mako dibunyikan dalam pituahnyo, urang dusun mambuek tobek, lah dibuek mako disusun. Mulonyo koto ka dibuek, sapakaik dulu urang taratak jo urang dusun. Nah, sapakat nan duo dulu baru ado sakato atau koto tadi. Kemudian yang terakhir baru muncul nagari, ya. Itulah yang sampai kini masih ado baiak di daerah darek, di rantau. Tapi kalau yang tinggal di kota tentu adonyo lurah, RT dan RW. Kalau di daerah darek, kabupaten, nah, tentu ado nagari namonyo di sinan. Kalau nagari itu sapakaik, adonyo nagari itu dek sapakaik pangulu. Baru ado nagari. Sahinggo di situlah banyak terkumpul, lah ado urang taratak sinan, lah ado urang dusun situ, lah ado urang sakato di sinan, saparuik, sasuku, barulah nyo dilingkup dengan aturan atau adat nan taradat. Ha, itulah adat salingka nagori. Ha, mako dalam unsur-unsur nagori itu banyak. Ado basawah, baladang, bakorong, bakampuang, babalai, bamusojik. Ha, banyak itu syarat-syaratnyo untuak terpenuhi nagari. Ado sinan pusat ekonomi, pendidikan, sosial. Ha, barunyo dikatokan sebagai nagari atau nagori. Kalau secara bahasa, nagori itu artinyo naga ciek, kemudian RI ciek. Nah, naga tu adalah binatang yang kalau di dunianyo binatang tu mamakan urang nan badoso, ha. Jadi dimakan dek naga tu. Kemudian RI itu adalah Republik Indonesia. Ha, jadi nagari itu, negara itu sebenarnya asal dari Minangkabau. Buliah picayo, buliah indak. Silakan diuji sesuai teori masing-masing. Itu yang ado di dalam teori sepemahaman kito yang dapek di dalam buku yang beredar di Minangkabau. Kemudian, ado pituah yang mangatokan, panakiak pisau sirawuik, diasah, kagalah daun lintabuang, diasah bako mato. Tatkalo nagari ka diuni, sapakaik dulu pangulu sakalian alam. Pangulu di nagori barak kayu godang di tangah koto, baurek limbago matan, bapucuak cewang ka langik, badahan cupak jo gantang. Ka pai tu tampek batanyo, pulang tampek babarito. Jadi, intinyo di situ yang manjadi pucuak pimpinan beko di nagori itu adalah pangulu atau niniak mamak. Nah, mungkin itu sajo pertemuan kito kini, pembahasannyo berkaitan dengan asal usul nagari. Mulai dari taratak, kemudian disusun, lah ado koto, baru ado nagori. Dengan komponen masing-masing sesuai adat salingka nagori kito masing-masing. Mungkin itu sajo, seandainyo ado kekhilafan, kok bakato kami di nan tidak, malu tatumpa bagai kami. Kok bakato kami di nan bona, sonang ati kito kasadonyo. Mandaki banyaklah kabuk, manurun koto marapak. Rundiang saditu kami sabuik, maohkan kami dek nan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.